It bestjoer fan Park Vijversburg is tige ynnommen mei de oername fan oannimmer Jurjens Noord troch Friso Bouwgroep út Snits. Op it stuit wurdt Park Vijversburg yngreven renovearre, mar troch it fallissemint fan Jurjens leit it wurk stil. No't Friso it bedriuw oernimt, liket der wer in iepening te wêzen om it wurk gau troch te setten. Fan 'e moarn hawwe de earste petearen hjiroer al west en dy wiene posityf. Jurjens is ek belutsen by in oar projekt yn Fryslân, de renovaasje fan it Entrepotgebou yn Harns.